Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha ta kha hi beef leyi continue-aku between Benny Mayengani Big Fans na Gagash. Yeah, so already ni endle video ta 4 about this beef la, of course a va ri karhi va cincana, mi kuma kun'wana ku beefa Tovutovi, kun'wana ku beefa Mafavhuka, and then but the last one a ku beefa Mafavhuka nto hi yena loyi a nga beefa ngopfu hi Gagash. Dyi n'wi rhungeni swinene 22 ta August i video ya mi nga se yi vona, ni ta yi vekela link ka top comment. Ha dyi n'wi rhungeni vhela ni n'wi vona a miyela ku wi ever since hi August until October. Yeah, so ka siku namuntlha, of course, ra ti 5 ta October, ni fike ni nghena ka akhawunti ya Mafavhuka. As you can see, ni fika ni scrolla, loko ni scrolla ni fika ni kuma ku hey, yi tsala e post la se yi sukeni swinene, yi tsala ku 10 hours ago, swa ku yi tsala hi ti 4 ta October. Ni vheta ni swi vona ku a se himpela se i vuyini se na yena. Yeah, okay, by the way, before ni vulavula la, swi kahle mi swi tiva ku video leyi yi nga va offensive to some people, so if i sensitive video leyi nga voni, i nga voni video leyi. Yeah, so hi fike hi vona fika a tsala ku post yi famba na vito, even then a fika a tsala ku eka Gagi, swi loko i vula Gagash. A ku sukela ku gega hinkwenu ha swi tiva ka Gaza ku wena u against Benny Mayengani. Sukela ku hembela vanhu u ku Benny Mayengani u hleve makhadzi. Benny a xi gegi, a xi hlevi, xi haxa thwi. Loko u ri na vumbhoni byi humesi, u sukela ku hi phuntela na milomo yaleyo. Ende loko ho hlangana ni la ta ku namba milomo yaleyo. Se yi la ku biwa Gagash. A nyimpi ya khosi yikulu. U lava attention hi vito ra murhangaphandha Satan, tiva leswi u ta tisola ka million wena ka. Xo hetelela i ku Benny Mayengani a nga se tshama a tleriwa hi wanuna kulwena ku a ta kuma mali yo xava Gucci. Va khome ti-files ta wena na mhana wena, mi ta titwa ka nghoma. NB ni ti hambana na ku gega murhangaphandha, so loko u lava ni continue le ka papila ni byeli, ni ta continue le ka Hlongwane na ta le Saphikwa. A ni tivi ku swi le kwini swa Hlongwane swa Saphikwa, mara da hi kha hi swi twa loko Gagash o continue. And loko u ri na crush na Benny hi byeli hi ku vulavulela, mara what I know i ku Benny brr a nga tleli na vavanuna, that is why a ri na vana vo tala. Loko ri a mi nga za subscribe, a ni ta kombela mi teka subscribe. N'hweti ya sava wa yi vona kalekere the transporto yi mbale vest ku tsatsa byebuta wino yo ku tsatsa byebuta is ku tsatsa byebuta leto ku tsatsa byebuta wino va ta hi tiva n'hweti leyi, va ta hi tiva hi tisoti mina na lekere hi wisa mbomani hi joka tisoti mina na lekere, va ta hi tiva hi wisa mbomani wino hi joka tisoti. I n'hweti ya sava ewe, i n'hweti ya sava wino, i n'hweti ya sava. Hesalani u xava xoti, hesalani u xava xoti, helekere u xava xoti, sudiwele u xava xoti. Nice one, nice.